Ndingutshawe. Amen. Ndingumonde. Amen. Ndingumzukulwana kaSonyothola. Amen. NdinguTimse mna ndinguNtozanele. Amen. Ndingunoba kabonga. Oh. NdinguMountain Blessing. Amen. Angikwazi uyekelela malume phezu kwalomgodi. Amen. Esislogan sami newele la. Noba sesidime kangakanani na. Esisime ntombi. Andifuna umphoxa ke ngokomhlokugqibela. Amen. Ndingunomfusi mina. Amen. Ndingunokhwezi ndendele phakathi kwenkundla zakwaRhatebe zabamthimko. Amen. Sakwabhungane. Sakwamafusa fresh. Ndiphehlelele phakathi kwenkundla zasematshaweni. Amen. Khala neminyathelo ngafundela igqobe. Ndiphiki nasezizweni ngoba kwandenza umuntu. Ndikwazi undiyazi emizini. Ukubambelela kumqukumbelo wakhe. Ndingamphiki nanini na. Ngoba umuntu awulungele uyalibala. Masicama kushi. Akanhlambe yomuntu uzikhala ngakhanga yama. Uyathi nokuqalasela amatshoba mangaphi ngoku. Ayapha. Ebekade bahlelela emzini. Kodwa kuna masicama kushi. Egqibeleni naye uzawuthi xa ngena emzini ephethe ifeather dasathi yonga wo. Libaleke into bana abanye bebengekho. Masicama kushi. Ndithi zidle ekhaya. Solumalusi mfowethu masicama khokho wami ligqirha logaga ela. Ndithi sukwini ndithi dibashe ndithi silawo. Ndithi bhayi ndithi kheshe ndithi nyoke emnyama ecandizise. Ndithi mntanda ndithi ngqolomsela ndithi yemyeni. Ndithi jama ndithi sithathu ndithi fakathi. Ndithi chezi ndithi mkhabele masicama kushila. Ndithi dabane phakathi kwezinkundla masicama kushila. Ndithi cirha ndithi ntswetswe ndithi nojahonto. Kudala thina sixoxa kulomzi malume. Sixoxelela nkomo yade yavuma. Ngoba umthandazo wethu besifuna into bani bonke. Sisheshe singekafiki nasentanyeni. Sazenza zonke izigaba kade kwenzeka. Washukuma amathambo. Imigudu swaye ekhaya, ekhaya. Masicama kushini. Bathi into basivile mpondo. Kodwa usumzukulwane ngoba khona amatyala phakathi kwekhaya. Akondiza uma ngoba sifuna kula nkundla ibe nguye umuntu ozakwenza amatyala lapho. Angathathi igqirha lakhe. Ndimxelele ndathi ngoku ngumuntu ozakwazi udiliza onke amatyala lapha sikhaya. Mna ndizawuza ngokuthi qha ndizokuseka ndizothi ndizobeka istampu. Phakathi kwezinkundla ezinkulu. Phezu kwale nkundla ngithalazela abaguli kodwa nayo umguli. Ngithalazela abanye mfondini bafike. Xa kubonakala into bangomso xa efunga phakathi kwala nkundla athi ndiligqirha. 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 Athi ndiyani hypnotizer nonke. Uzani ngethongo phakathi kwezinkundla nizozinza apha. Mfondini afana negqirha lakadabula mazi angabuthwaleli ke qha kubugqirha. Unabalekleyo anyusa izinga lenkundla. Enza amasiko ekhaya amane in between asenza fondini isizathu sakhe zasebugqirheni ngoba kaloku xa usenza amatyala ekhaya uyabonakala zonke intsikelelo ziyehla ngoba uzawuphuphuma. Sifuna into enjalo ke bona nje phakathi kwekhaya. Tarazela ifemeli ekubonakaliwa isivuka nayo uzikhali seningamyekeleli nanini na. Sithi xa sithi ndifuna le ize ndithi xa sithi ndifuna le yenzeke phakathi kwekhaya. Kodwa ngakulinganeli ibali egqibeleni. Ngoba ingxaki yethu xa siphethe abakhulu 14 sizibona uba singamagqirha phakathi kwenkundla zasemakhaya. Ngelo xesha le nkundla yenzela into yokubana abantu bakukwenu bakwazi ukuncedisa bade bakuncedise kude kufikelele egqibeleni. Masicama kushi. Mamekeke kuya ngoba kaloku ukhutshwe ngoku esiphehlweni. Xa ugoduswe kaloku kuthiwa mawuzimela. Na uzibhildele yakho i-empire. Masicama kushi. Qhubekeka kuya athi into abandisafuna uba nomama Mpondo. Kwenzela uba ndizokwazi ufunda izinto endingazaziyo ngoba egqibeleni ubugqirha ufunda uyobhubha. Nam ndifunda ngoku ndize ndawuthi ndiyobhubha. Ngoba igqirha lam ndiyaphi.
Sabe ukuthi ke zikhalo uzibele igqirha phakathi kwalomfo yakho yokugqibela. Hleli namagqirha kokwenu mfondini abantu efondini abangazange badilizelwe nentsimbi. Abazawufika athi mina ndingubani igama lami. Wawushutywa lo msebenzi uzunganilibali. Afika nathi mina ndisisizukulwana ndizoqala wesibili wesithathu phakathi. Nami ndifuna udilizela intsimbi ngoba ndabhubha nomnqalo. Fika omnyathi mina ndilixhwelele ekhaya. Ndifuna into abawunchithelele etasi ngoba kudala ndikhonxekile kunengetha ndikwazi ukuba. Bafika omnyathi ndingumthwetyulwa. Ndafika ngethongo kuba nizanga hoya ndifuna into abaxa ufika phezulu komkhatho wenza uABCDE. Zakunika umfondini ubugqirha bokwenene. Izinto ezinjalo zenzeke manje. Ingena abantu abafuna ulungiselela inkundla amatyala ekhaya athi sibona igqirha elihlala emzini mfondini ohidwa ngohlobo kuthiwa masize kuwe tata ithongo litsho bonakala emfondini sivenisela izihlelo uzichithela intsimbi zikakhokho usilandela umthwetyulwa sigothele izinto ezinyosi phakathi ekhaya sifuna wena mfondini dilizindaba sithi makuchube makwani ngoba kaloku izinto yadlala phakathi kwekhaya ndifuna into balide lidaleke usalamkela lisithi xa lithetha ngalami ndalisinyula lathi nina nizadabula masu ngoba nasoloko hlendeni bambelele phakathi komqukumbela wami athi xa thetha uzikhalima bezintsimbi zami zomgodiso ndiqala uzihlohla ngo2020 ndingazazi into abandaze ndigodiswe ngubani na kodwa ndathi xa ngithetha ndizawenza zazenze izintsimbi ndizigqibe kodwa ukhona umuntu ozandihlangula ngenye imini ndahlangulwa phakathi kwenkundla zakwaThahla zabandayenza bangqongqosha zakwahlama ngokubende zakwadakile zabandamase zakwaziqeleka umama nonkundla nomama noxhathi yabulela ke gatyeni sihlele sihle bona nje ke cama kuphezulu kwesikhalo sisithi sizobulela sohlisa intsikelelo fondini masicama kushe bonakala into bana uyandinika ndithethe phakathi kwezinkundla sihlele sihle nikwazi ungawuvuli kaloku umlomo ubuhlele balapha bazawuthi ndiyabeva bonke kodwa umama nonkundla umama noxhandini na angakabhekisi ilizwi ukuthi masicama kushe uzalibulalela le ngoma ke masicama kushe ndizokwazi ukuthi ugatyeni. Tamakho.